Чӑваш Ен авалхи историйӗпе хӑйне евӗрлӗ культура тата тӗнчипе чапа тухнӑ чӑваш ятне мухтава кӑларнӑ ҫыннисемпе палӑрса тӑрать. Малалла вӗсем пирки тӗплӗнрех. Паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче Шупашкарта ҫӗршывӑмӑрӑн чапӗпе мухтавӗ унӑн ҫыннисем курав уҫӑлчӗ. Кунта вӑтӑр стенд. Кашниех республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Вӗсен йышӗнче Зинаида Алексеевна Козлова та. Вӑл 40 ҫула яхӑн Уяв фольклор ансамбльне ертсе пырать. Ачаранпах вӑйӑра, халӑх йӑли-йӗркине курса ӳсрӗм. Аттепе анне вӗсене пӑхӑнса пурӑннӑ, пире те ӑша хывтарнӑ. Ҫулталӑкри кашни уява паллӑ тунӑ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗрки ман чун-чӗрене ҫирӗп кӗрсе вырнаҫнӑ, сӑмах пуҫарчӗ Зинаида Алексеевна. Слава пиччӗшӗн туйӗ эрнене тӑсӑлнине, кашни кунӗ халӗ те асра пулнине палӑртать. Пирӗн каспа акӑ Ҫимӗкре тухаҫҫӗ. Питрав кунӗнче чӑвашӑн тӑватӑ эрне кӑна пулнӑ вӑййи. Вырӑссен ҫулталӑкӗпех вӗсем ҫӳренӗ юрласа. Анчах та пирӗн Питравра вӑл паянкун та ман куҫ умӗнче. Вӑл эпӗ ҫап-ҫамрӑк пулнӑ чухне вӑл ытларах ӑшра ларса юлать. Ҫак туйӑмах чӑваш пикине Мускава вӗренме илсе ҫитерет. Гнесин ячӗллӗ училищӗре фольклор уйрӑмӗнче пӗлӳ илет. Кайран Саратоври консерваторинче ӑс пухать. Апла пулин те шӑпа ӑна Чӑваш Енех каялла илсе ҫитерет. Амӑшне шалкӑм ҫапнипе вӑл ӑна пӑхма килет. Ҫамрӑк специалиста Ҫавал фольклор ушкӑнне ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Унта эп пӗр чӗлхе тупаймарӑм артистсемпе. Вӗсем мана каларӗҫ, сӗтел айӗнчи юрӑсем пире кирлӗ мар тесе. Ида Анатольевна Кочетова мана ун чухне каларӗ, вырӑслах ӗнтӗ, а разве бывает фольклор профессиональным терӗ. И ун чухне эпир Михаил Григорьевич Кондратьевпа кайнӑ культура министерствине ҫак хамӑр музыка училищинче Федор Павлов ячӗпе хисепленсе тӑракан сакӑн ҫулта пулчӗ ку. Фольклор уйрӑмне уҫмашкӑн. Лартнӑ тӗллеве пурнӑҫланӑ, хӑй те вӗрентнӗ. Уяв фольклор ансамбльне йӗркелени пурнӑҫри чи пысӑк ӗҫ пулнине палӑртать Зинаида Алексеевна. Хӑйӗн пурнӑҫне вӑл фольклорсӑр курманнине калать. Юрий ташши енпе кӑна тытӑнса тӑмасть вӑл халӑх йӑли-йӗрки. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӑварни, Мӑнкунӗ, Акатуйӗ, Кӗркунне акӑ туйсем пуҫланаҫҫӗ, кӗр сӑрисем пуҫланаҫҫӗ, тыр-пула пуҫтар выльӑх тӗллесе пуҫтарса килсен. Вот пирӗншӗн вӑл тӗп уяв, ҫын пурнӑҫӗ вӑл, ҫын пурнӑҫӗ. Ӑна кӑтартса памалла. Ҫавӑнпа эпӗ ӗмӗтленетӗп. Тахҫантанпах мӗн килсенех кунта пирӗн ҫак йӑла-йӗрке театрӗ тумалла. Уяв фольклор ансамбльне ҫӗршывра кӑна мар, унӑн тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. 2020-мӗш ҫулта ӗҫне кура вӗсене Раҫҫей халӑх пултарулӑхӗн тава тивӗҫлӗ ушкӑнӗ ятпа чысланӑ. Эпир ҫӗнӗ юрӑсем, халӑх юррисене шӑрантаратпӑр. Чӑвашсем пурӑннӑ ытти регионта эпӗ сахал мар юрӑ ҫырнӑ. Вӗсем чуна тыткӑнлаҫҫӗ, палӑртать паллӑ ентеш. Шӑнкӑр, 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 шӑнкӑр шывӗ юхать. Ак ҫакна та ӗҫсе ҫини сасӑнма юлать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.